ni hajolmaon, tuhor-tuhor siganup rupa di angka na martolu uruk, rapat do rudang-rudang asimun, sada hulbung rapat tu pinggan sangkaimpang manigung ratu toru mangalap ratu ginjang. Jadi hinatahon ni on tangkas ma i paboa hasuhuton nami rapat dohot na sitio-tio ison. Na nitopa ni Raja Jaho, paniupan ni Raja Toba. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, i ma simpul nami na tu bona ni hasuhuton nami. Mauliate ma, di hamu na jadi na bolon. Nunga tangkas hita marhahipason sahat di partingkian on. Tung pe adong angka na masa galumbang, na masa di portibi on. Asi ma rohana dipatudu boi ulaonta di bagasan sadari on. Amang raja nami, i ma ulaonta on, pataridahon ma pabotohon. Na tangkas do hita sada bangso na boi, i ma bangso Batak na marningot jala na mangulahon angka tona. Tona do na taulahon, tona ni ompunta sijolo-jolo. Ompu Raja i Jono na martungkot siala gundi. Naung niula ni angka ompunta na parjolo di tona on tu pomparanna hita na ro sian pudi on. I do na taingot sadari on. Alana tona i mandok, artia do mula ni ari, sipasada mula ni bulan. Tarida ma i di ari sadari on, on ma pargantian ni taon, sian taon na buruk sahat tu taon na baru. I ma di hita bangso Batak, marselamat taon baru ma hita didok, nunga salpu taon na buruk ro taon na baru. Asa boi mangantusi bangso Batak on tu joloan ni ari, rap manghatindanghon hita di jolo ni negara dohot di jolo ni internasional, asa marbinoto antong, asa sada tu dolok hita sada tu toruan, na laho mangkahatahon hasintongan. Ai ndang pargabaan hita, ndang pargabu angka ros do angka tona na pinasahatna i. Jadi i pe amang, di hamu angka inanami, asa tangkas ma marbinoto hita di ari sadari on, na pasahathon ma hita hamauliateon tu ompunta mula jadi na bolon. Di naung tangkas hita boi marhahipason, tarlumobi hamu na so mananda dope, na so ro, na ro so tu punguan on, manaeng marbinoto aha do tutu ulaon i. Jadi i do ulaonta sadari on. Selamat taon baru ma di hita on saluhutna. Horas ma pomparan ni si Raja Batak i dia pe ma inganan. Horas ma sude nasa jolma na di portibi on. Sude dao ma angka sahit-sahit. Songon nidok ni ompunta na mandok, asa dilehon ulos-ulos sian lambung, saok-saok sian ginjang, lapis-lapis sian toru. Di partuat ni na masa na musim ro tuat tu portibi on, tampar dao siding ma i sian hita saluhutna. Mangasi ma na bolon, margombol ma angka sala ni ompunta, nunga dison tu palolo dalan hita i sian tangan sobat ompunta mula jadi na bolon. Ba i do amang pande nami, Batara Gumundul, hata ni on asa pasahat hamu tu ompunta mula jadi na bolon, asa sahat pangidoanta i, tiur angka parbadaan on, tiur partondionta saluhutna. Ima tutu. Laho ma angka sahit sian hita on sudena. Mauliate ma i bona ni hasuhuton nami, nunga tangkas tutu Purba, tangkas Angkola, tangkas Maduma, tangkas Mamora, nunga tangkas hami marsungkun, tutu ma tangkas hamu nunga marboa-boa. Ia boa-boa ni na uli, boa-boa ni na denggan nunga tangkas dihatahon hamu na bona ni hasuhuton nami. Antong sai mangasi ma roha ni ompunta mula jadi na bolon, martinangi marbinege ma ibana. Sai dipatundul ma sipareonna i pangidoanta saluhutna, elek-elek, somba dohot peleanta. Suang songon i sai bilok ma simanjonggorna, ibereng ma pardangolan na adongna di hita. Manang naha ma tutu na masa na musim na tinutup ni Debata tu portibi on nunga diboto, sai tutu ma songon pangidoanta i gabe saong dilehon hita sian lambung lapis sian toru. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai martinangi marbinege jala dilehon ma tutu tanganna na gok pasu-pasu i na laho mamasu-masu hita. Tong nuaeng pe bona ni hasuhuton nami, asa hualu-aluhon hami tu Amanta Debata, martangi-tangian ma hita. Songon i ma pangidoan nami, pande. Selamat datang di Mangaraja. Jangan lupa guys, di-like dan di-share. Dan untuk lebih memajukan lagi, silakan di-subscribe. Thank you.